Nini mong basayang fan mano o kaitor Shoitana nila mawo ke beng tong panon Nini mong bay khaksang mamano o kaitor Wana po jawo tong probo jung jalanom Kristo holong krak sakawo ang leba chajam Sengsar nok bar kotor phaibo khiklai man gelang Ani lang mani ni thani yapharo rwchapmung Thaibo nini thangbo nini nei go sijam Nini mung bay siyang pan mano o kaitor Soitana nila mao ke beng tong pano Nini mung bay khaksang mamano o kaitor Wana po jawo ton prubo jeng jalano Kristo holong krak sakawo ang lemba chajak Sengsar nok bar kotor phaibo khiklai man gelak Ani lang mani ni thani yapharo rwchapmung Thaibo nini thangbo nini henei go sijak Nini mong bay siyang fan mano o kaitor Shoitana nila mao ke beng tong pano Nini mong bay khaksang mamano o kaitor Wana po jawo ton frubo jung jalano Kristo holong krak sakawo ang leba chajak Sengsar nobar kotor phaibo khiklai man gelak Ani lang mani ni thani yapharo rwchapmung Thaibo nini thangbo nini henei go sijak Nini mong bay siyang fan mano o kaitor Shoitana nila mawo ke beng tong pano Nini mong bay khaksang mamano o kaitor Wana po jawo ton prubo jeng jalano Kristo holong krak sakawo ang leba chajak Sengsar nok bar kotor phaibo khiklai man gelak Ani lang mani ni thani yapharo rwchapmung Thaibo nini thangbo nini henei go sijak Nini mong basayang fan mano o kaitor Shoitana nilang mawo ke beng tong pano Nini mong bay khaksang mamano o kaitor Wana po jawo tong probo jung jalano Kristo holong krak sakawo ang leba chajak Sengsar nobar kotor phaibo khiklai man gelak Ani lang mani ni thani yapharo rwchapmung Thaibo nini thangbo nini henei go sijak Nini mong bay siyang pan mano o kaitor Shoitana nila mawo ke beng tong pano Nini mong bay khaksang man mano o kaitor Wana po jawo tong prubo jung jalano Kristo holong krak sakawo ang leba chajak Sengsar nok bar kotor phaibo khiklai man gelak Ani lang mani ni thani yapharo rwchapmung Thaibo nini
하는 것이자 니니 몽바세야 판마노 오카이돌 소이타나 니라마워 kiming 똥파노 니니 몽바이 각사 만마노 오카이돌 와나 보자워 똥 프로보즈 잘라노 Nini mong bay siyang fan mano O kai tor Soy tan anila mawo kibing tong pano Nini mong bay kaksang mamano O kai tor Wana po sa wotong probo sing salano Kristo holong krak sa kao ang limba cha cha Sung sang no bar ko tor fai bo kiklai mangulak Ani lamani ni thani yapharo raza Thoi boni ni thang boni ni hinai ko sija Nini mong ba she ahang phan mano Okai tor Soitan anila mahawo kibing tong pano Nini mong bay kakjang mamano Okai tor Wana po zawo ton probo jang jal ano Kristo holong krak sakawo ang limba saja Sungsar no bar kotor faibo kiklai mangula Anilang mani ni thani yapharo raja Thibo ni thangbo ni hanai go shija Nini mong bay siyang fan mano kaito Soitana nila mawo kibing tong fano Nini mong bay kakjang mamano O kaito Wana po zawo ton probo zing zalano Kristo holong krak sa kawo ang leba jajak Sungsar no bar kotor paibo kiklai mangulak Ani lang mani ni thani yapharo rwchapmung Thoi boni ni thang boni ni hanai go sijak Nini mong bay siyang pan mano O kai tor Soitana nilang mawo kebeng tong pano Nini mong bay kaksang mamano O kai tor Wana po zawo tong prubo jing jalano Kristo holong krak sakawo ang lemba saja Sungsar no bar kotor faibo kiklai mangulak Ani lang mani ni thani yapharo raja Thoi boni ni thang boni ni hinai go sija Nini mong bay siyang pan mano O kai tor Soitana nila mawa kebeng tong pano Nini mong bay kakjang mamano O kai tor Wana po zawo tong probo jing jalano Kristo holong krak sakawo ang limba jajak Sungsar no bar kotor paibo kiklai mangulak Ani lang mani ni thani yapharo rwchapmung Thoi boni ni thang boni ni hanai go sijak Nini mong bay siyang pan mano O kai tor Soitan anila mawo kibing tong pano Nini mong bay kaksang mamano O kai tor Wana po zawo tong probo jing jalano
Kristo holong krak sakhawo angle bacaja sengsa nobar kotor phaibo khiklai man gelang ani lagmani ni thani yapharo rja thaibo nini thangbo nini hinui gosija Nini mong baiseyang fan mano Okai tor Shoitana nilama o keveng tong fano Nini mong bai khak chang ma mano Okai tor Wana pocha o ton fruvo zung zalano Kristo holong krak sakhawo angle bacaja Sengsa novare kotor phaibo khiklai man gela ani langma nini thani yapharo rja thuibo nini thangbo nini hinai gosija Nini mong bai seyang fan mano Okai tor Shoitana nilama o kebing tong fano Nini mong bai khak sang ma mano Okai tor Wana po jawo ton frubo zun zalano Kristo holong krak sakhawo angle bacaja Sengsar nobar kotor phaibo khiklai mangulak ani langma nini thani yapharo rja thuibo nini thangbo nini hunui gosija